Alors aujourd'hui on va résoudre les problèmes de fuite sur un réfrigérateur. Ce qui arrive très souvent dans un frigo, c'est une fuite d'eau tout en bas, soit dans le bac à légumes directement, ou soit en dessous. Vous allez avoir une flaque d'eau ici et je vais vous expliquer pourquoi. Lorsque votre appareil produit du froid, vous allez avoir toute la paroi du fond. Vous avez l'évaporateur qui est moussé juste derrière qui va produire du froid. C'est là où le gaz va s'évaporer et qui va absorber toute la chaleur de vos aliments. Comme cette paroi va être très froide, vous pouvez avoir une formation de petites gouttelettes de givre ou éventuellement une petite couche de givre qui va aller sur toute la surface de la paroi.